Zie tak chu le hung chuk thei ne. Veranda lam khun. Keini khom kan bei ve ta. Silchar, Hmar Phairuom, Jiribam, ti chau an ta, ti pei mu kel khan ta naw ri. General Headquarter khom hi. Aw, hi hai an inla. Kan buoi nasa ve ta e, voituk zing khawvar tawma inthokin hi. General Headquarter. Ei unauhai an in hi. A chimin a tlum mek lei hin. Aw, in pakhat chu kan va thak dawk zo pui ta a. Saw tieng saw. A va dung rum a na. Aw, hi hi. Tuhin hi insung. Insung kan ei lut mek a. A tlawm mekin ka hriet ta, kan insung khom hin tina kan pal a. Hi insung, insung ka ei lut a. Jiribam laia ei hmu kha. Ei hung bei ve an ta, keini khom kan nei ve a nih a suok thar. Voituk inthokin hi. Hi almirah hai khom hmun insang lema vawr dawk vawng an ta a. Hi thak dawk tul ve mek a. Pakhata mi thak dawk zoin Rengkai Community Hall-a lut dingin. Hi lai hi an volleyball court a na. Hoi ve tak a nih, amiruokchu vadung an chang ta. Chuleiin chun thafan lei khom ni lo, phur lei khom ni lo a tul nan. General Headquarter-a ei Vice President, Hmar Inpui Manipur Regional President Chairman a um a. Voituk chu thaw thei nei tam naw la khom, ei va thlamuon kha a ṭha tiin hi kan va fe a. Thawmhnaw khom tul le poimaw dana thak dawk dingin motor khom a incha mek a. HYA Tuithaphai Joint Headquarter 407 hunga thak dawk dan ding lampui ei hang ngaituo mek a nih. Hello. Nizan ruah sur khan. Hi laiin tlawmngai pawlhaiin thlai an sung pek a nih. Valupa Chairman. NFC Gop Guru. Thlai sungtu special cook. Fak theiin an su dim chu hriet ngaituo um tak a nih hi. Hei sung an. Aw. Fak thei a sung an le thil lawm um le ning a tih. Mi hotuhai khomin hi lai hin vangduoina tuokhai ṭhangpuina dingin bawm an daw a, a nuom taphot chun chu hi lai hmuna infia pek thei ning a tih. HYA Rengkai Branch-in hi laiin bawm an daw a nih. A nuom taphothai ta dingin bawm a inthlak thei a nih. An inzie nei nuoi el a nih hi. Tlawmngai pawlhai. Sarzau-a khom hung tlung der an ta hi. Hieng hin an silfai zing a hi. An ṭhung pawl le ngir pawl le.